Si Kay na po dugay. Kaya na po siya riba. Diba, napod ko oy. Oy. Lingkod daw ko oy. Latan na ko oy. Subscribe ha. Like, share ta. Migo ha. Subscribe. Nana si Kay oy. Kayo deng. Ilamdan ha. Sige ka. Pero po nadugay. Sura sad ko oy. Ikaw biyak. Sorry po biyak ka. Tila lang oy. Day, ato na to tong amigo na to. Tara. Absent guru to. Gani. Lo, sila man na ang classmate na to. Uy, classmate. Kabalo lagi mi ni absent ka. Kama day, wala day. Ani? Si Sir man na. Si Sir man na oh. Alam laman na. Absent mo. Ano na absent mo? Kasi ka mo ay ka na. Ingon ba yung ka, sir? Walay klase. Uloy. Ni chat biya ka sir ha. Gani. Ikaw na lang ka ninyo. Ali. Ali. Tara. Ay, lata ko. Padali. Lagi, lata lang. Come on. Ayaw, keep yawaan. Humpiang! Uy, hawa ko. Yate ba? Sortiha. Humpiang! Humpiang! Uy, hawa ko na. Diyan sa bata oy. Diyan ka ayo Hompiang. Tarong nga lagi. Uding. Ay, dabo ni Uding. Paka. Blao. Humpiang! Ano yung tabla? Mente. Humpiang! Asan? Humpiang! Paldo. Ayaya oy. Humpiang! Nana. Tablao. Humpiang! Tablao. Humpiang! Daog ko. Bato. Uy, daog ko. Say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ako first ha? Syarong makitan ta ni. Pride na ako. Lumila, bantay no kitan ta. Kuni. Dili lagi na. O awan no. Si Uding raman na. Kuni. Skin gani din na kayo eh. Gani. Ikaw pud. Gani. Ikaw pud. Gani. Ikaw man gani pod. Wala na ko tunatuyo eh. Iram na.